Аиндаҭлара иалахәын Урыстәылеи Европеи иара убас СНГ иаҵанакуа аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аспортсменцәа. 20 шықәса зхыҵуа Баҭал Чежиа изы ари апрофессионалтә бокс аҿы раԥхьатәи қәгыларахеит. Зыкапантә категориа 90 кьыла ыҟоу аспортсменцәа ркатегориаҿы Баҭал Чежиеи аԥышәа змоу 29 шықәса ирҭагылоу Урыстәылатәи абоксиор Фуад Мурадови еиндаҭлон. Баҭал иажәақәа рыла, аиааира агара ус имариамызт. Ну, соперник был поопытнее, постарше. К бою готовились мы вот полтора месяца. Четыре раунда бой длился, всю дистанцию, сколько и должен был. Победили единогласным решением судей. С каждым боем растёт рейтинг, да. Это был отбор на следующий турнир. Мы отобрались на турнир, который будет проходить 20 мая в Ростове. «Гладиаторы ринга» захьӡу аиндаҭлара есышықәса иҿнакаауеит абокс азы Урыстәыла зегьтәи афедерациа. Абар ҩынтәуп аԥсуа спортсменцәа Аԥсны ахьӡала уи рхы аладырхәуеижьҭеи. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны ахьӡала ари атурнир аҿы дықәгылеит, аиааирагьы игеит абокс азы аспорт азҟаза Саид Смыр. Аспортсмен иазыҟаҵаҩ, Аԥсны абокс азы афедерациа ахада Альберт Кардиоӷлы иажәақәа рыла, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа зегьы Баҭал апрофессионалтә бокс ахь анеира иҽазыҟаиҵон, аџьабаа ибон. Иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы ауп аспортсмен уажәшьҭа уахь анеира дазхиахеит ҳәа аныԥхьаӡахаз. Иара изы ари раԥхьаӡатәи профессионалтә еиндаҭлара шакәызгьы, уаанӡа уиаҟара зыҩаӡара ыҟамыз Урыстәыла еиҿкааз аиԥыларақәа рҿы аиааира игахьан, изныкымкәагьы Аԥсны дачемпионхахьан. Азыҟаҵаҩ иара убас иазгәеиҭеит раԥхьаҟа аус дуқәа шышьҭоу. Маи 20 рзы Ростов ақалақь аҿы имҩаԥысран иҟоу абокс азы адунеи ачемпионра атитул агаразы аиндаҭлара Баҭал Чежиа иҽазыҟаиҵоит. Уаҟа Аԥсны ахьӡ ҭызго ҳаспортсмен ақәҿиара дуқәа ааирԥшып ҳәа агәаанагара имоуп. Саид Џьарсалиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.